Isor tu sob manu ke morom kore aro hodai bhal ase. Apni pratna kuri thaka, biswas kuri thaka napa karne Isor ke biya napabi. Jaldi hoile bi, aste hoile bi, aro judi nakura hoi jaile bi, Isor tu ki kuri ase, sob bhal nimite kuri ase, aro morom hoa karne kuri ase. Apni laga life story tu pura Isor laga hat te ase. Apni aji dukh, chinta, bimar, nohoile bi mon bhanga bhangi situation te thaka tu Isor nimite surprise nohoi. Khushi time te hoile bi, dukh time te hoile bi, Isor tu apni ke hosa morom ase koi kena biswas thakibi. Thik season te Isor tu ki apni nimite best ase, etu olai dibo. Manu apni ke reject kuri dibo pare. Hasi kena, sorom khelai kena olai dibo pare. Manu apni laga opor te kiman bi biya kuri dile bi, mon te tita narakhibi, tai khan nimite pratna hi kuri dibi. Apni ke reject kura, chari dia matlab tai khan laga part apni laga life story te khatam hoi jaise. Mon te tita narakhibi, biswas te khara thakibi. Enika hoile apni tu Isor laga plan te dubibo paribo. Isor tu khali apni lagi thaka dangor dangor hi nasai. Isor tu sob pra chutu hola apni lagi ase koi kena nijor bi najana, etu bi sai ase. Isor laga morom tu apni laga chuli bi hisab kuri kena rakhi kena ase. Kun laga morom bi Jisu apni ke morom kura nishina nai. Mon khushi rakhi kena Isor laga naam ucha kuri di thakibi.